Видз оланныд! Эфирын «Вочакыв» уджтас. Ті аддзанныд, мый ме дорын сулалӧ коз пу, понӧль. Сідзкӧ, дерт, ми кутшӧмкӧ кутам вӧчны кывкӧртӧдъяс та воыслы, коді кольӧ. Ну и талун миян студияын морт, кодӧс ті, дерт, тӧданныд унаӧн, Диана Григорьевна Холопова, Куратовлӧн музейӧн веськӧдлысь. Бур лун. Бур лун. Вот кӧть эськӧ и музей, а уджыс ӧнія музейлӧн пыр пуӧ, ме чайта. Да, уджыс, весиг позьӧ стӧча шуны, юр вывтыр. Сідз. Торъя нин вот тайӧ воыс, тайӧ воыс ми лыддям, мый вӧлі вӧчӧма зэв уна тор, но сійӧ, дерт, шуны кӧ, эгӧ сӧмын ми музейсаяс. Сійӧ унаӧн миянкӧд ӧтвыв, ӧттшӧтш уджалісны и культураын уджалысьяс. Музейлӧн ёртъяс. Да, музейлӧн ёртъяс, ёнджыкасӧ, дерт, гижысьяс и финн-йӧгра шӧринын уджалысьяс, шуам, да, мукӧд музейясын уджалысьяс, шуам, Визингаын, Куратово сиктын. Ага. Вот татшӧм ӧтувъя зэв ыджыд удж вӧлі вӧчӧма. Да, торъя нин тайӧ воыс муніс Куратовлӧн юбилей улын, да? Да. Во, кыдзи юбилейнӧй во. Да, медводдза коми поэт Иван Куратовлы тырис таво 180 во. И ме эг нин ӧтчыдысь шулы, мый тайӧ воыс вӧлі вывті уна вӧчана тор вӧлі тайӧ воас. Озыр. Озыр, озыр, да. И воыс заводитчис, пансис сысянь, мый ми медводз лӧсьӧдім выставка. Выставка, нимыс «Тэ олӧм майбыр помтӧм нэма». Ми тіянкӧд гӧгӧрвоам, мый музей, сійӧ музей, сэн эм миян торъя зал, Куратовлы сиӧм. Но вот сэні ставсӧ он петкӧдлы, мый на ми ещӧ видзам. Таысь ӧтдор, тайӧ залсьыс ӧтдор, вель ыджыд залын, сійӧ Национальнӧй музейын выставка зал. Сэні ми лӧсьӧдім зэв ыджыд выставка, кӧні петкӧдлім и куратоведъясӧс, медводдза куратоведъяссяньыс, босьтӧмӧн кӧ шуам, Сидоровсянь, да? Сидоровсянь, да, да. Таысь кындзи петкӧдлім Куратовлысь рӧдвужсӧ. Висьталім на йылысь, кодъяс видзисны Куратовлысь кипомысь лӧсьӧдӧм тетрадьяссӧ. И найӧ ӧд вӧчисны зэв ыджыд тор. И та йылысь оз позь вунӧдны. На йылысь зэв паськыда вӧлі висьталӧма. Таысь кындзи, дерт, вӧлі петкӧдлӧма зэв уна серпас миян художникъяслысь. А сэсся вочасӧн пыр муніс ыджыд удж, дасьтысьӧмъяс, шуам, Кебра сиктын, Куратово сиктын, ми тӧдам тіянкӧд, зэв ыджыд, мича, паськыд, сэтшӧм гаж мунӧ, поэзия лун, да, сэк кытчӧ волывлӧны зэв уна йӧз. Сэні тайӧ выставкасӧ вӧлі петкӧдлӧма. Таысь кындзи Визин сиктын тайӧ выставка тшӧтш уджаліс. И нӧшта на тайӧ жӧ выставкасӧ нулісны Вӧлӧгдаӧ. Ми тӧдам, мый Вӧлӧгдаын Куратов велӧдчис, да, Вӧлӧгдаса духовнӧй семинарияын. И весиг тӧвӧ табличка на эм, да, сэні, да, мый Куратов сэні велӧдчис. Вот сійӧ керкаас эм табличка, мый тайӧ именно тайӧ зданияас Куратов велӧдчыліс, и сэні ӧні тоже велӧдчанін, да, да, университет, техническӧй университет. И Вӧлӧгдаыс ветлісны миян куимӧн, тайӧ миян уджалысь Любовь Ерофеева, ветлісны финн-йӧгра шӧринысь и Куратово сиктысь, то есть Визингаысь директор Юлия Петровна Соколова. Вот. И сэні зэв бура примитісны миянлысь йӧзсӧ. Зэв вӧлі вӧчӧма паськыд сэтшӧм восьтӧм, выставкасӧ восьтӧм научнӧй библиотекаын, Бабушкин нима библиотека, налӧн зэв ыджыд библиотека. Кытчӧ волісны зэв уна йӧз, и Куратовӧс тӧдӧны, а коді вӧлі оз тӧд, тӧдмасисны тайӧ выставка пырыс, мыйла миян нывъяс сэні уджалісны куим лун. А сэсся и кольліс на выставкаыс, и тайӧ выставкаыс уджаліс сэні на, гашкӧ, тӧлысь сайӧ. Вот аддзанныд, тайӧ тоже зэв ыджыд удж. Да, да, да. Ме вот мый кӧсъя шуны, кыдзкӧ сідзи артмис, вот Енмыс веськӧдӧ миянӧс кутшӧмкӧ ногӧн ли мый ли, сійӧ татшӧм бур делӧсӧ вӧчигӧн. А Куратовлы, рочӧн кӧ шуа, везитіс таво. Да, да. Заводитіс ыджыд книга лэдзӧмсянь, да, да. Лимеровлӧн петіс. Лимеровлӧн петіс, да. Та йылысь ми сёрнитлім тіянкӧд, да? Да, да, зэв бур, конечно, татшӧм небӧг. Да. Вот, сэсся быдсяма мероприятиеяс вӧліны. Да, уна сикас, и уна телевизор аддзысьяс, гашкӧ, оз на ставӧн тӧдны, медводдзаысь телевидение зэв ыджыд удж вӧчис Куратов йылысь миян «Юрган». Ми аддзим сьӧм, та вӧлі грант федеральнӧй, и ми ветлӧдлім быдлаӧ, кӧні Куратов вӧлі. Да, кӧні велӧдчыліс, да. Да. Да, тайӧ и, шуам, Яренск, Вологда, Казань и Алма-Ата. Да, и ставӧн быдлаын ми снимайтім, и фильмыс петас декабрь 30-ӧд лунӧ. Видзӧдӧй, тайӧ зэв ыджыд тор, телевидениеыс татшӧмсӧ эз на вӧчлы. И ме ог тӧд, вӧчасӧ коркӧ нӧшта. Зэв ыджыд удж. А эськӧ миян музейын тоже снимайтӧны ті? Да, да, тіян музейын, но дерт нӧ, кыдзи тіянтӧг. Да, тіянлы зэв ыджыд аттьӧ сійӧс. И вот, и сигӧртӧмыс бур артмис. Да, и панӧмыс, и сигӧртӧмыс, да. И нӧшта на, дерт, вӧліны уна лоӧмторъяс Куратов кындзи, да, вот ме тіянӧс чолӧмала, тоже. Аттьӧ, Александр. Тӧданныд мыйӧн, да? Ме кӧсъя шуны чолӧмала сійӧн, мый «Эзысь борд» конкурсын, литературнӧй конкурсын, коді мунӧ миян во помнас, ті босьтінныд медводдза места публицистика юкӧнын. Сідз, ме чолӧмала, Яна Григорьевна, тіянӧс. Ачыд чуймин? Да, или ачым чуйми, ме эг виччысь прӧстӧ. Меным зэв окота вӧлі висьтавны тӧдан мый йылысь. Кыдзи чужис, кыдзи лоис миян музейыс. Ӧд таво миян музейыслы тырис 50 во. А, 50 во. Восьсьӧмсяньыс, да. И сымында йӧз тайӧ музейсӧ сӧвмӧдӧмын вӧліны, на йылысь вӧлі окота висьтавны. И историяыс пансьӧ, музей историяыс пансьӧ 1939-ӧд восянь. Сэк вӧлі тоже зэв пыдди пуктана йӧз, кодъяс ёна тӧдмалісны, велӧдісны Куратовсӧ, тайӧ медводз Ӧльӧк Ӧндрей, сійӧ миян Кулӧмдін район, Нэмдін сиктысь петлӧм морт, коді сэки уджаліс, сэки нин вӧлі сійӧ помалӧма краснӧй профессура институт Москваын. И сійӧ уджаліс научнӧй сотрудникӧн Горький нима литературнӧй музейын. И сійӧ сэсянь, Москвасяньыс, миян оргкомитетӧ татчӧ Сыктывкарӧ висьталіс, мый колӧ восьтыны музей. Но оз кӧ артмы ӧнія кадӧ, то колӧ лӧсьӧдны выставка. Сійӧ зэв бура гӧгӧрвоис, мый сэки, кор Куратовлы тырис 100 во чужӧмсяньыс, сійӧ 39-ӧд воас, сьӧкыд на вӧлі восьтыны музейсӧ, мыйла оз тырмыны вӧлі экспонатъяс. Да, да, да. Колӧ вӧлі ёна корсьысьны, ветлывлыны Алма-Атаӧдз, шуам, Казаньӧ, Москваӧ. И вот сійӧ шуис, вӧчны позьӧ пока выставка. Выставка сійӧ вӧлі драмтеатр фойеын. Сэсся ми тӧдам, мый 39-ӧд во бӧрын муніс война. Война кадӧ, дерт, некод ёна эз вермы ветлӧдлыны либӧ корсьысьны, сьӧкыд тайӧ кадас. А сэсся война бӧрын пансис бара выль кад, выль туялӧм, быттьӧ выль туй Куратовӧс туялӧмын. И сэки зэв ыджыд пай Куратовӧс туялӧмӧ пуктіс Анна Николаевна Фёдорова. Тайӧ зэв ыджыд куратовед, коді 20-ӧд нэм, 50-ӧд воясянь 70-ӧд воясӧдз уджаліс ёна, пыдісянь тӧдмаліс Куратовӧс. Вот и сійӧ кадас и шуисны, мый колӧ век жӧ восьтыны, кор Куратовлы кутіс тырны 130 во чужӧмсяньыс, мый колӧ лӧсьӧдны литературнӧй музей. И музейсӧ ӧд вӧлі восьтӧма сійӧ местаас, но, дерт, керкаас, кӧн овліс Куратов миян Сыктывкарын, сэки Усть-Сысольскын. Да, да, да. Эз ов сійӧ кадӧдзыс. Но сійӧ местаас, кӧні сулавліс сійӧ керкаас. Да, да, да. Ме сійӧ аддзылі жӧ фотографиясӧ, дерт, ӧні Орджоникидзе уличасӧ сійӧ он, дерт, тӧд. Он тӧд, да, мыйла сэки вӧлі, сэки пу керкаяс вӧліны. Вот. И сійӧ керка местаас воссис 1969-ӧд воын музейыс. И музейыслы, музей сӧвмӧмыслы зэв уна кад, ассьыс ловсӧ пуктіс, позьӧ шуны, музейсӧ подувсӧ пуктысьыс Тамара Алексеевна Чисталёва. Кыдзи сы йылысь он висьтав. Тоже вӧлі окота висьтавны вот тайӧ статьяас «Войвыв кодзувын». Но «Войвыв кодзув» жӧ лӧсьӧдіс тайӧ конкурссӧ, да? Да, да, да. Вот, просто вӧлі окота тайӧ став бур йӧз йывсьыс паськыдджыка висьтавны. Петіс кузь кодь статья менам снимокъясӧн. Ме, дерт, эг чайт ни, весиг эг юрӧ эз волы, мый верма лоны вермысьӧн. Вот, но зэв рад ме, конечно, долыд, мый тадзи артмис, да. Да. Ну, та кындзи, да, та кындзи вӧліны нӧшта на тэнад статьяяс, да? Да. Но быд во, мыйла меным зэв окота гижны сэтшӧм статьяяссӧ быть коми кыв вылын и «Войвыв кодзувлы». медым лыддисны миян коми лыддьысьысьясыс. Мыйла, мыйта ми видзам да мыйта вермам висьтавны, сы йылысь колӧ висьтавны йӧзыслы, мед тӧдісны. Эм литература. А мый век выльтор мыйкӧ аддзан? Да, дерт жӧ, ставсӧ ӧд абу петкӧдлӧма музей экспозиция вылын. Унатор на, кыдз шуласны, за кадром, рочӧн кӧ быттьӧ шуны, да. Вот. И окота висьтавны. И сійӧ ведь тоже музейлӧн удж, кор унджыктортӧ висьталан йӧзыслы. И йӧзыслы лоӧ интереснӧ. Ме тайӧс лыддя. Да, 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 да. И ме помнита, тэ петаліс статьяяс и литераторъяс йылысь, кодъяс, да, да, и ветеранъяс, литераторъяс, кодъяс, да, даже ветеран, а фронтовикъяс, да? Да, но сійӧ тоже миян уджыс сійӧ кутас мунны водзӧ. Зэв ыджыд тема, ме гӧгӧрвоа, да. Но вот ӧні, шуам, ми бара жӧ уджалам выль небӧг вылын, а кыдзи сытӧгыс? Архивсӧ кӧ видзам, колӧ гижысьыслы висьтавны. Тайӧ Иван Михайлович Вавилин. Вот сійӧ поэт-фронтовик. Ми тоже чайтам, мый артмас, мый лэдзам сійӧ небӧгсӧ сы йылысь. Тайӧ зэв ыджыд удж, и тайӧс колӧ нуӧдны водзӧ, татшӧм уджсӧ. Но бур, а вот татшӧм юалӧм. Музейын кужӧны жӧ празднуйтны Выль восӧ? Кыдз, кутшӧм ногӧн ті празднуйтан? Ну, а кыдзи нӧ оз? Миян ӧд зэв енбиа уджалысьяс. Сійӧ ме тӧда. Да. Вот. И найӧ вӧчӧны уна сикас сэтшӧм экскурсия, медым йӧзыс локтісны, медым асьныс найӧ ветлывлӧны зэв ёна школаясӧ, садикъясӧ, нуӧдӧны сэтшӧм экскурсияяс, и йӧзыс та вӧсна локтӧны радпырысь, и Выль во водзвылын зэв уна уджалісны миян кык том миян сотрудник, том уджалысьяс, и ӧні на уджалӧны. И тайӧ недельсӧ быд лун найӧ кутасны ветлывлыны, и музейӧ волыны кутасны йӧз. Тіян Выль во водзын сідзжӧ, вот, зэв татшӧм, но, страннӧй тор, рочӧн бара шуны. Мый йӧз Выль во водзын локтӧны музейӧ, да? Локтӧны. И сымында. Да. Сэсся вот пленэр йывсьыс. Да, и пленэр. Да, вот вӧлі миян неважӧн на, кольӧм недельнас миян зэв ыджыд вӧлі рыт. Кодӧс ӧтув вӧчим Визингаса история да культура музейкӧд. Найӧ босьтӧмаӧсь грант. И найӧ уджалісны ӧтув художникъяскӧд таво арнас. Вот сійӧ, тайӧ уджыс тоже зэв тӧдчана и колана, и шусьӧ «Последний куратовский пленэр». А мый сійӧ пленэр? Сійӧ, кор художникъяс петӧны ывлаӧ. Да, ывлаӧ рисуйтӧны. Да, и натурасянь рисуйтӧны. Натурасянь рисуйтӧны либӧ сиктсӧ, либӧ кутшӧмкӧ керкаяс, либӧ вӧр-васӧ. А кыдзи нӧ, но последний-то таво кежлӧ. Да, да, вот таво кежлӧ миян сійӧ быттьӧ вӧлі, ми сиптім Куратов, пӧдлалім Куратов восӧ, да? И зэв вӧлі долыд сьӧлӧмлы, мый чукӧртчисны ӧтлаын и гижысьяс, и художникъяс, и артистъяс, кодъяс ставныс ыджыд пай пуктісны. Бур, Диана Георгиевна, аттьӧ. Тайӧ петкӧдлӧ нӧшта ӧтчыдысь, мый музей — тайӧ шӧрин, кытчӧ чукӧртчӧны йӧз, сы вӧсна мый музейын ӧні олӧмыс пуӧ, и век мыйкӧ век выльтор миянлы мыччӧдӧ музейыс. Аттьӧ тіянлы тіян уджысь, нӧшта ӧтчыдысь чолӧмала тіянӧс Выль воӧн, медым Выль воыс сэтшӧм жӧ лоӧ озыр быдсяматор вылас, и йӧз вылас, и лоӧмтор вылас, и став вылас. Аттьӧ. Да, и выльтор, гашкӧ, ещӧ аддзанныд да миянлы явитанныд. Окотапырысь. Да. Аттьӧ, Александр. А телевизор видзӧдысьясӧс ме нӧшта чолӧмала локтан Выль воӧн. Миян студияын вӧлі Диана Григорьевна Холопова, Куратовлӧн музейӧн веськӧдлысь. Став бурсӧ.